Si, SVGA ta kai bou di mi kolega señora Wyatt-Ras i nos tabata tin kombersashonnan durante formashon tambe. Ta asina ku segun mi ta komprondé e kontrakt ku nan tabata tin ku un kompania privá pa transportá e alumnonan aki no a bai dor mas. Pero inmiddels ayera mi a komprondé di mi kolega ku el a papia ku nan, nan ta bisa ku esei no ta un urgensia awor aki nan pasobra nan tin un tussenoplossing. Pero honestamente awor aki mi mes ta bezig ta wak kiko nos por hasi pa tòg duna un ondersteuning pa lokual ku ta e aspekto di transporte, paso Arubus no ta un opshon. Anto esei nos a haya sa ayera. Ke men mi ta bezig ku esaki, pero tin situashonnan mas preokupante na e momento aki, den e kaso aki ku e stichting, ku awor akinan mi ta bayendo paden pa nos bai papia di dje i mi ta spera ku ya no ta SVGA so, nos tin mas otro skolnan tambe ku nos ta ripará ku si nan haya un steun pa ku transporte kosnan lo por kana mihó. As we speak mi tin bureau bezig ta buscando, ya, wak si nan por haya cierto ofertanan pa wak kico inversion den cierto busnan lo nifica pa nos, cu si nos lo por carga esaki pa nos haci esaki, pero mi no ta bay, mi no por duna un antwoord fiho ainda pasobra nan ta bezig ta trahando riba esaki. Netamente loke mi a cabe menciona. Dus nos ta bezig ta wak si kisas anos mester por yuda nan cu un bus e ora, anto crea structura pa nan cu nan tin nan eigen bus pa nan por haci uso di dje. Pasobra nos a papia cu Arubus, pero Arubus no tin e infrastructura p'e. Nan no tin suficiente capacidad p'e. Anto yori, ya, nos tin cu busca yori un otro opcion. Dus as we speak, mi ministerio ta bezig cu esey.